Fadilatul maktubah, keutamaan solat fardu. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. An-Nisa ayat yang ke-103. Allah telah berfirman di dalam surah An-Nisa ayat 103, sesungguhnya solat itu adalah fardu yang telah ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para habaib, para alim ulama, para asatidzah, yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam, segenap pegawai pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sentiasa dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala macam musibah dan juga wabak yang sedang melanda. Dan juga mudah-mudahan kita semua dikurniakan dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat sentiasa melaksanakan ketaatan kepadanya dan juga menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan juga kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat insya-Allah. Alhamdulillah, hari ini kita dapat berjumpa kembali di dalam majlis ta'lim ini sebagaimana yang diwasiatkan oleh Sayyiduna Luqmanul Hakim kepada putranya, ya bunayya, wahai anak lelakiku, jalisil ulama, duduklah kalian, duduklah kamu akan para ulama. Maksudnya berkumpul dengan para ulama, berada di dalam majlis ta'lim. Wazahimhum birukbataika, dan berusahalah merapatkan kedua lututmu bersama mereka. Fa innallaha azza wa jal, kerana sesungguhnya Allah azza wa jal, yuhyil quluba binuril hikmah, akan menghidupkan hati dengan nur hikmah. Kama yuhyil arda, sebagaimana Allah menghidupkan bumi. Biwabilis sama, dengan diturunkan air hujan dari atas langit. Mudah-mudahan kita yang hadir dalam masjid ini, dalam majlis ta'lim ini, hati kita akan dihidupkan oleh Allah dengan nur hikmahnya Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung pengajian kita bab Kitab Asraris Salah wa Muhimmatiha, kitab rahsia salat dan hal-hal atau perkara-perkara yang penting di dalamnya. Masuk ke Fadilatul Maktubah, keutamaan salat fardu. Sebelum kita melanjutkan, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi wa ila hadrati sahibi kitab Ihya Ulumuddin Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina
ومشايخنا ومعلمينا وطلابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa nafahatihi fid din wad daraini amin ya rabbal alamin. Fadilatul maktubah, keutamaan salat fardu. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. An-Nisa ayat yang ke-103. Allah telah berfirman di dalam surah An-Nisa ayat 103, sesungguhnya solat itu adalah fardu yang telah ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Jadi solat fardu itu adalah perkara yang sudah ditetapkan, yang sudah dituliskan, ya, yang sudah difardukan oleh Allah ke atas seluruh umat Islam yang beriman, ya, dengan waktu yang sudah ditentukan. Ya, walaupun di dalam Al-Quran tidak menjelaskan, ya, waktu secara detail, cuma dijelaskannya waktu tetap ditetapkan oleh waktu-waktu tertentu, ya, dijelaskan oleh hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ada 5 waktu yang wajib untuk kita jaga solat kita. Ya, tidak boleh, ya, melakukan solat fardu yang telah ditentukan di luar pada waktunya. Kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati kafaratun lima bainahunna ma ujtunibat al-kabair. Nabi SAW telah bersabda, solat fardu 5 waktu dan solat Jumaat sampai Jumaat selanjutnya, ya, Jumaat sekarang sampai Jumaat ke depan, merupakan pelebur, kafarah, ya, bagi dosa pada masa di antara keduanya selama tidak melakukan dosa besar. Jadi solat itu sendiri adalah pelebur, ya, kafarah, pelebur dosa-dosa kita yang lalu, ya, sebab selagi kita tidak melakukan dosa-dosa besar. Ini keutamaan salat fardu. Ya, sebagaimana yang Nabi SAW pernah bersabda, ya, kurang lebihnya, ya, beliau berkata kepada sahabatnya, ya, kalau ada 5 sungai, kalau rumahnya dia berada di dekat dengan sungai, kemudian dia mandi di dalam sungai itu sehari 5 waktu, kira-kira masih ada kotoran lagi tak, ya, di pada badannya itu? Kata sahabat, ya, ya, sudah tentulah bersih. Ya, kalau mandi sehari 5 kali, insya-Allah badannya bersih. Begitu juga solat, ya. Solat kalau dilakukan 5 kali sehari semalam, yang akan membersihkan diri kita daripada dosa-dosa kecil. Selagi tidak melakukan dosa-dosa besar. Kemudian wasu'ila sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya, ayyul a'mal afdal, ya, amal apakah yang paling utama ya Rasulullah? Faqala, maka Nabi SAW menjawab, as-salatu li waqtiha, wa kana Abu Bakr radhiyallahu anhu yaqul, idza hadarat as-salatu qumu ila narikum allati awqadtumuha
fatafa'uha. Nabi SAW pernah ditanya oleh para sahabatnya, mana amal yang paling afdal? Beliau menjawab adalah solat pada waktunya. Solat pada tepat waktunya. Itu adalah segala amal yang paling utama. Lebih-lebih lagi kita melakukan solat di awal waktu. Ini lebih utama daripada kita melengah-lengahkan sembahyang waktu ataupun melakukan ibadah yang lain. Kerana ibadah solat itu adalah yang paling utama dari sekian banyak ibadah. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu an berkata, jika masuk waktu solat, maka hampirilah api yang kalian hidupkan dan matikanlah dulu. Ini maksudnya dalam ni. Jadi maksudnya beliau ini, kalau masuk waktu solat, maka hampirlah api yang kalian hidupkan. Diri kita ini penuh dengan dosa. Kalau dosa ini tidak dihapuskan, berarti kita menempah tiket ke dalam api neraka. Istilahnya itu, kita ini sentiasa melakukan dosa. Kemudian kita matikanlah dulu api yang kita hidupkan itu dengan kita melaksanakan solat. Jadi kita dapat memadamkan api yang sudah sedia ada dalam diri kita ini sebenarnya. Kerana kita ini memang tidak lepas daripada dosa. Walaupun sekecil-kecil dosa, akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sedikit dalil tentang fadilatul maktubah, keutamaan solat fardu. Fadilatu itmamil arkan, keutamaan menyempurnakan rukun solat. Qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla salatan liwaqtiha wa asbagha wudu'aha wa atamma ruku'aha wa sujudaha wa khusyu'aha arajat wa hiya bayda'u musfiratun. Nabi SAW telah bersabda, barang siapa melaksanakan solat pada waktunya, menyempurnakan wuduk, rukuknya disempurnakan, sujudnya disempurnakan, dan khusyuknya, maka solat tersebut naik ke atas dalam keadaan putih bersinar seraya berkata, taqulu hafizakallahu kama hafiztani wa man shalla li ghairi waqtiha wa lam yusbigh wudu'aha wa lam yutimma ruku'aha wala sujudaha wala khusyu'aha arajat wa hiya sauda'u muzlimatun taqulu dhayya'akallahu kama dhayya'tani hatta idza kanat haitsu sya'a luffat Allahu kama yulaffu thawbu al-khaliqu fayudrabu biha wajhuhu. Jadi Nabi SAW bersabda demikian, barang siapa melaksanakan solat pada waktunya, kemudian sempurnakan wuduknya, sempurnakan rukuknya, sujudnya disempurnakan. Maksudnya rukun-rukunnya itu sempurna semua dan khusyuknya dijaga, maka solat tersebut naik ke atas dalam keadaan putih bersinar seraya berkata, solat itu berkata sendiri, semoga Allah menjagamu seperti engkau menjagaku. Dan barang siapa yang melaksanakan solat bukan pada waktunya, tidak menyempurnakan wuduk, tidak menyempurnakan rukuk, sujud, dan tidak khusyuknya, tidak menjaga khusyuknya, maka solat tersebut naik ke atas dalam keadaan hitam kelam, hitam gelap, seraya berkata, semoga Allah menyanyiakanmu sebagaimana kau menyanyiakanku. Setelah solat itu berada di tempat yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka solat tersebut dilipat seperti baju bekas yang rusak, kemudian dipukulkan ke wajah yang melaksanakannya. Ini jadi ibaratnya seperti itu yang
disabdakan oleh Nabi SAW, ya, keutamaan pentingnya kita jaga rukun-rukun solat. Solat, ya, jangan sampai kita melampaui batas. Maksudnya sesuka hati kita. Ya, dijaga tomakninahnya, dijaga rukuk sujudnya, ya, semua rukun-rukunnya jangan ada yang tertinggal. Ya, termasuklah, ya, wuduknya hendaklah disempurnakan. Kerana asalnya wuduk kalau tidak sempurna, maka solatnya tidak akan diterima oleh Allah. Ya, ibaratnya seperti itu, pakaian buruk, ya, dilipat-lipat, digumpal, kemudian dicampakkan kembali ke wajah orang yang melakukan. Nah, ini, ya, jadi sia-sia solat kita. Fadilatul jamaah, keutamaan solat jamaah. Qala sallallahu alaihi wasallam, salatul jam'i tafdulu salatal fardhi bisab'in wa ishrina darajatan. Nabi SAW telah bersabda, solat berjamaah lebih utama 27 derajat dibanding solat sendiri. Wa rawa Abu Hurairah radhiyallahu an annahu sallallahu alaihi wasallam faqada nasan fi ba'di sholawati faqala laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi thumma ukhalifu ila rijalin yatakhallafuna anha fa ahraqa alaihim buyutahum. Abu Hurairah radhiyallahu an telah meriwayatkan bahawa suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak menjumpai sebahagian orang dalam solat berjamaah. Lalu beliau bersabda, sesungguhnya aku ingin menyuruh salah seorang untuk menggantikanku menjadi imam solat, sedang aku sendiri akan menghampiri orang-orang yang tidak mengikuti berjamaah, lalu aku bakar rumah mereka. Ini dulu, ya, hukum pertama dulu sewaktu Islam baru berkembang. Ya, ini, ya, begitu tegas Nabi SAW mendidik, ya, umat Islam pada waktu itu untuk sama-sama solat berjamaah. Ya, kerana dengan solat berjamaah ini, ya, banyak keutamaannya. Ya, nanti saya akan bacakan dalil-dalilnya dari hadis-hadis Nabi SAW. Dalam hadis marfu', sahabat Utsman radhiyallahu an berkata, barang siapa yang melaksanakan solat Isya' berjamaah, maka seakan-akan ia telah melaksanakan ibadah selama separuh malam. Dan barang siapa yang melaksanakan solat subuh berjamaah, maka seakan-akan ia telah melaksanakan ibadah semalam penuh. Jadi ini termasuk salah satu lagi keutamaan solat berjamaah, terutama solat Isya' dan solat subuh. Ya, kenapa solat subuh ini banyak sekali keutamaan, ya, dibanding solat-solat yang lain? Kerana waktu inilah, ya, waktu yang susah sekali untuk kita lakukan. Betul tidak? Ya, subuh ini adalah suatu waktu yang sangat susah untuk kita laksanakan. Ya, subuh, ya, nak bangun tu berat. Ya, dah ngantuk, ya, tidur sejuk lagi. Ya, nak bangun mandi itu macam malas. Ini makanya keutamaannya sangat besar. Kenapa hadis Nabi SAW pernah menyebutkan salat-salat yang paling utama di sisi Allah Ta'ala adalah solat subuh di hari Jumaat dengan berjamaah. Ini adalah solat yang paling utama. Ya, solat subuh pada hari Jumaat secara berjamaah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Nuaim dan Imam At-Tabrani dari sahabat Ibnu Umar radhiyallahu an. Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani Al-Jawi dalam kitab Tanqihul Qaul, ia mengutip pendapat Imam Al-Azizi yang mengatakan bahawa tingkatan yang paling kuat derajatnya di antara solat-solat jamaah setelah jamaah subuh di hari Jumaat adalah solat subuh berjamaah di hari selain Jumaat. Kemudian jamaah di solat Isya', lalu jamaah di solat Asar,
kemudian jamaah di solat zuhur, lalu solat jamaah maghrib. Alasan solat jamaah di waktu subuh dan isyak yang paling utama adalah disebabkan kerana waktu tersebut merupakan yang paling berat untuk dilakukan. Ya, isyak, subuh. Ya, isyak walaupun waktunya setelah maghrib, tapi kadang-kadang kita berat untuk melaksanakan solat berjamaah. Makanya Nabi SAW menyebutkan tentang keutamaan solat isyak itu seakan-akan menghidupkan separuh malam. Seperti kita qiyamul lail separuh malam. Kalau subuh, keutamanya seakan-akan kita menghidupkan satu malam penuh dengan qiyamul lail. Ini sebab apa? Dua waktu ini adalah waktu yang berat untuk kita lakukan. Sebagaimana kalamnya Abu Hamka, beliau pernah mengatakan, kalau nak lihat orang Islam, lihatlah sewaktu solat 2 hari raya. Kalau nak lihat orang Islam, lihatlah ketika waktu solat hari raya. Betapa ramainya orang Islam. Kita tengoklah setiap hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, yang datang berbondong-bondong ke masjid untuk solat sunat Id ramai sekali. Sampai kadang-kadang kalau dulu waktu saya belajar di Indonesia, mereka mengadakan solat Id ini di padang, di tanah lapang, bukan di masjid. Kerana ramainya orang. Kata kalamnya Abu Hamka, nak melihat orang Islam pada 2 waktu itu. Tapi kalau ingin melihat orang yang beriman, lihatlah masjid pada waktu subuh. Ini orang yang beriman. Kalau nak tahu orang yang beriman tu banyak mana, pada waktu subuh pergilah masjid. Itulah termasuk orang-orang yang beriman. Ini kalamnya Abu Hamka. Kerana inilah kelebihan solat subuh berjamaah. Kerana berat, jarang orang yang dapat melaksanakan. Nampak macam mudah, tapi sebenarnya berat. Dan kemudian Imam Muhammad Ibn Wasi' pernah berkata, aku tidak menginginkan sesuatu dari dunia ini kecuali 3 hal, yaitu seorang saudara yang menyimpang kemudian aku luruskan, rezeki berupa makanan yang halal yang sama sekali tidak ada tuntutan di dalamnya, dan yang ketiga, solat berjamaah yang tidak pernah kulupakan dan keutamaannya dicatat untukku. Ini Imam Muhammad bin Wasi' berkata, dia dengan dunia tidak mau apa-apa kecuali 3 perkara. Yang pertama, dia meluruskan saudaranya yang terpesong. Ini yang pertama. Ingin meluruskan saudara-saudaranya, iaitu saudara se-Islamnya daripada jalan yang tersesat, ingin dibenarkan. Kemudian ingin mendapatkan rezeki yang berupa makanan yang halal, yang sama sekali tidak ada tuntutannya nanti di akhirat. Kalau kita makan halal, tapi belum tentu lepas daripada tuntutan hisabnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini kadang-kadang kita tak perasan, makannya luar biasa, banyak menu. Rupanya itu nanti akan menjadi tuntutan di akhirat kelak. Akan dipertanyakan, kamu ini makan enak-enak, makan yang banyak, tapi kamu tak fikirkan jiran kamu makan atau tidak. Ini makanya beliau mengatakan, aku nak makan yang dari rezeki yang halal, tapi yang tanpa ada tuntutan, kan, tanpa dihisab. Ini kadang-kadang kita tak perhatikan. Kemudian dia inginkan solat berjamaah, sentiasa istiqomah, tidak pernah aku lupakan dan keutamaannya dicatat untukku. Ini dia nak 3 perkara itu semasa hidup di dunia. Tak nak yang lain sudah. Kalau kita sudah sampai tingkatan seperti ini, kita termasuk orang yang luar biasa. Kemudian Imam Hasan Basri berkata, ini termasuk golongan tabi'in, Imam Hasan Al-Basri, termasuklah zaman Sayyidatuna Rabi'ah Adawiyah, termasuk
Ini satu zaman. Janganlah kalian solat di belakang, iaitu menjadi makmum laki-laki yang tidak sering mendatangi ulama. Ya, sampai beliau berkata demikian. Jadi tak layak, ya. Ini tak layak lah, maksudnya jangan kamu menjadi makmum kepada orang yang tidak pernah hadir di majlis para ulama. Ya, maksudnya apa? Sudah tentulah orang yang tidak mau belajar ilmu agama tidak layak untuk dijadikan imam, ya, sebagai ikutan. Sebab mereka akan melakukan kesalahan. Ya, tak tahu masalah hukum hakam, terutama masalah solat. Ya, makanya ini, ya, kalamnya Imam Hasan Al-Basri, jangan, ya, ikut belakang orang yang tidak pernah berkumpul dengan para ulama. Ya, terutama orang yang tidak mau belajar ngaji, ya, tidak mau belajar ilmu agama, yang diutamakan akademik sahaja, ini tak layak jadi imam. Sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, barang siapa yang mendengar panggilan muadzin namun tidak memenuhi panggilannya, maka ia tidak menghendaki kebaikan dan ia tidak dikehendaki untuk mendapatkan kebaikan. Ya, menurut sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu an, ya, namanya Abdullah bin Abbas, ya, beliau mengatakan, kalau orang dah mendengarkan suara muazzin azan di masjid, lah, tidak bersegera untuk melaksanakan ibadah solat, terutama solat berjamaah, berarti dia tidak mau, ya, mendapatkan kebaikan. Dan orang seperti ini tidak akan mendapat kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini, ya, jadi ini termasuk dalil-dalil tentang keutamaan solat berjamaah. Kemudian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, yang lainnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang solat subuh berjamaah lalu ia duduk berzikir kepada Allah sampai matahari terbit, maka baginya tertutup dan terbebas dari api neraka. Berdasarkan penelusuran kami, hadis ini belum kami temukan sanad dan perawinya. Begitupun dalam penjelasan Imam An-Nawawi Al-Bantani ketika mensyarah hadis ini tidak menyebutkan riwayat dan perawinya sebagaimana hadis-hadis yang lain. Jadi ini termasuk keutamaan, cuma, ya, sanadnya belum diketahui. Ini hanya kalau misalnya hadis dhaif tidak masalah, ya. Sebab hadis dhaif ini hanya untuk memotivasikan kita dalam melaksanakan ibadah, tetapi tidak boleh dijadikan hujah. Kemudian hadis yang ke-6, ya, hadis yang seterusnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatnya seseorang dengan berjamaah bertambah atas salatnya 25 darajat. Maka jika ia salat berjamaah di bumi yang tandus, lalu ia menyempurnakan wuduknya, rukuknya dan sujudnya, maka salatnya telah sampai 50 darajat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Ya'la, Imam Al-Hakim dan Imam Ibnu Hibban dari Abu Sa'id Al-Khudri dengan sanad yang sahih. Ini, ya. Jadi kalau kita solat berjamaah, sudahlah mendapat 27 kali lipat ganjaran. Apalagi kalau kita sempurnakan dengan wuduknya, rukuknya dan sujudnya, maka salat kita telah sampai 50 darjat. Ya, banyak. Kita tak tahu darjat yang Allah berikan sebesar mana. Ya. Cuma kita tak nampak. Gara-gara tak nampak, kita meremehkan. Kita tak pandang serius. Ya. Cubalah, ya, Tuan Nazir misalnya, tiap pagi itu, ya, soft depan ni ditaruh setiap satu orang ni, satu sejadah ni RM50 misalnya, atau RM100, ya, taruh depan semua. Agak-agak besok pagi itu subuh penuh tak baris depan tu. Ya, saya rasa sebelum pukul 4 tu, ya, sebelum subuh tu, orang dah ramai datang masuk masjid. Sebab berebut nak duit tadi, betul tak? Sebab nampak, ya. Tapi gara-gara tak nampak, ya, darjat atau ganjaran yang Allah berikan,
kita ambil lewa, ya, kita tak ambil perhatian. Tak nampak. Cuba kalau nampak ada 20 darjat, 27 darjat sampai 50 darjat, ya, di depan ini, ya, saya yakin masjid ini setiap waktu akan penuh, ya, dengan orang yang berjamaah. Sebab nampak. Nah, ini termasuk ujian bagi orang-orang yang beriman sebenarnya. Ya, apakah dia benar-benar, ya, yakin dengan ganjaran yang Allah berikan ataupun sebaliknya. Ya, jadi kita bergantung kepada iman masing-masing. Kalau kita yakin kita ingin mencari keuntungan akhirat, ya, kita berusahalah istiqomah, ya, untuk solat berjamaah walaupun tidak di masjid, ya, tidak sempat di masjid, di mana sahaja, di rumah, ya, bersama anak isteri misalnya, ataupun di perjalanan, ya, ada orang yang bersolat sendirian, kita jadilah makmum. Ini, ya. Kerana apa? Yang kita kejar adalah keutamaan solat jamaah semata-mata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, siapa yang melakukan solat jamaah 40 hari, maka Allah Ta'ala menulis untuknya terbebas dari api neraka dan kemunafikan. Berdasarkan penelusuran hadis, ya, penelusuran kami, ya, maksudnya riset kami, hadis ini belum kami temukan sanad juga. Ini hadis dhaif, ya. Begitupun dalam penjelasan Imam An-Nawawi Al-Bandani ketika mensyarahkan hadis ini tidak menyebutkan riwayat dan perawinya sebagaimana hadis yang lain. Tak masalah, hadis dhaif ini sebagai, kalau ini merupakan hadis dhaif, sebagai motivasi untuk kita terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian keutamaan lain yang disebutkan oleh Nabi SAW, tidak sempurna solatnya bagi orang yang tinggal di dekat masjid kecuali di dalam masjid berjamaah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ad-Daruqutni dan Imam Al-Baihaqi dari sahabat Jabir, dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Jadi kalau rumahnya berdekatan dengan masjid ataupun musalla, ya, malah solatnya itu solat di rumah, berarti solatnya tidak sempurna. Ini, ya, bagi yang berdekatan dengan masjid, ya, seharusnya dia solat berjamaah di masjid. Kemudian hadis Nabi SAW lain, keutamaan solat berjamaah atas solatnya seseorang yang sendirian adalah 25 darjat, sedangkan keutamaan solat-solat sunnah di rumah atas solat yang dilakukan di masjid adalah seperti keutamaan solat berjamaah atas solat sendirian. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu As-Sakan dari Damrah dari bapaknya Habib. Jadi keutamaan solat fardu berjamaah itu 25 darjat. Sedangkan keutamaan solat sunnah di rumah, ya, atas solat yang dilakukan di masjid adalah seperti keutamaan solat berjamaah atas solat sendirian. Maksudnya apa? Ya, sudah tentu kalau solat berjamaah darjatnya 25 kali ganda ataupun 27 kali ganda. Ya, kalau solat sunnah dilakukan di rumah bukan di masjid, itu juga, ya, ganjarannya seperti melakukan solat berjamaah dibanding solat bersendirian. Ini kalau solat sunnah, ya, makanya solat sunnah ini sebaiknya dilakukan di rumah. Qobliyah, ba'diyah, ya, qobliyahnya di rumah baru ke masjid. Kemudian dah habis jemaah pulang ke rumah buat ba'diyah di rumah. Itu lebih baik daripada sembahyang qobliyah dan ba'diyah di masjid. Tapi bukan berarti tak boleh, ya, boleh, ya, tengok keadaan. Kalau rumahnya dekat tak masalah, kalau rumahnya jauh macam mana, kan? Lebih baik buat di masjid saja, takut terlambat, ya. Masuk waktu, dengar, ya, rumahnya 1 kilo dari sini, ya, masuk waktu sembahyang sunat dulu ba'di qobliyah di rumah, ya, dah habis baru pergi masjid, jemaahnya sudah ketinggalan. Ini tengok kondisi, tengok keadaan. Kemudian ba'diyah, ya, ba'diyah, kalau misalnya merasa kalau
nanti di rumah belum tentu buat, lebih baik lepas solat fardu di masjid, buatlah ba'diyah di masjid. Kalau dia mampu, dia yakin bahawa nanti aku balik ya sudah tentu aku akan melaksanakan solat sunnah ba'diyah. Itu tak masalah. Takutnya apa? Ya, dah habis sembahyang fardu, kemudian nak balik, dah niat ni nanti sembahyang ba'diyah di rumah. Tiba-tiba kawannya ajak, ngopi dulu yuk, ngeteh dulu kat kedai mamak. Tak jadi sembahyang ba'diyah. Ini dia tengok keadaan. Ya, tengok keadaan. Kalau mampu buat, kalau tak mampu ya buat terus di masjid. Ya, seperti amalan-amalan lain. Ya, kita membaca surah Al-Mulk bersama-sama ya di masjid selepas Isyak misalnya. Ya, belum tentu kita kat rumah boleh buat. Lebih baik kita duduk dulu sama-sama berjamaah ya baca surah Al-Mulk. Kalau ada suara-suara yang mengatakan, oh itu bid'ah, Nabi tak pernah buat baca surah Al-Mulk ramai-ramai di masjid, biarkan. Ya, belum tentu ya kat rumah nanti baca seorang-seorang, belum tentu. Ya, kadang-kadang kita buat ramai-ramai ini kita semangat. Ya, yang tak pandai membaca Al-Quran jadi semangat walaupun bacanya terbata-bata, tetapi dia ada semangat buka surah Al-Mulk, tengok, ikut sama-sama membaca. Cuba sudah tak pandai baca, ya bacanya merangkak, nak baca kat rumah, ya tak ada harapan lah kan. Ini jadi kita jangan pandang dari sisi Nabi buat atau tak buat, tapi kita lihat kebaikannya, fadilahnya. Ya, walaupun perkara itu tidak pernah dilakukan oleh Nabi ya terhadap sahabat-sahabatnya, tapi ya tidak ada dalil yang mengatakan perkara itu dilarang. Ya, tidak ada nas yang mengatakan perkara itu dilarang oleh Al-Quran atau dalam hadis Nabi atau ijma' ulama. Ya, kalau perkara itu baik yang mendatangkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, kita lakukan. Ini kecuali yang bertentangan, itu yang dijauhkan. Ya, ini sikit-sikit haram, sikit-sikit bid'ah. Ya, padahal baca Al-Quran beramai-ramai, betul tak? Ya, kalau difikirkan ke situ, ya jauh ya daripada apa yang dikehendaki oleh Nabi SAW. Ini ya. Kemudian sikit lagi ya, fadilatus sujud, keutamaan sujud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yasjudu sajdatan lillahi illa rafa'ahu Allahu biha darajatan wa hatta anhu biha sayyi'atan. Nabi SAW tidak bersabda, tidak ada seorang Muslim yang sujud kepada Allah dengan satu sujudan, kecuali dengan sujud tersebut Allah mengangkat satu derajat dan menghilangkan satu kesalahan darinya. Ini keutamaan sujud. Dengan bersujud saja Allah menaikkan derajat kita sebagai seorang hamba di sisinya. Ya, dan menghilangkan satu kesalahan daripadanya sekali sujud. Ya, semakin banyak sujud, semakin banyak darjat yang dia dapat. Entah itu sembahyang fardu ataupun sembahyang sunnah. Ya, termasuk perkara yang dicintai oleh Allah adalah hambanya yang bersujud. Ya, banyak sujud, semakin banyak cinta Allah kepada kita. Ini. Beliau bersabda lagi, ya, posisi hamba yang paling dekat dari Tuhannya adalah saat ia bersujud. Maka perbanyakkanlah kalian untuk berdoa ya saat bersujud. Jadi keadaan kita seorang hamba dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa'akthiru ad-du'a. Jadi waktu yang baik ya seorang hamba itu dekat dengan Tuhannya adalah ketika sujud. Ya, sebab apa? Sujud itu adalah satu perbuatan yang menunjukkan pengakuan kita sebagai seorang hamba. Ya, kita merendahkan diri di depan Tuhan kita. Ya, yang atas yang dimuliakan, ya kita taruh di tempat yang kita pijak. Ya, ini kepala ya. Cuba ya, kita berjalan dengan kawan kita ke siapalah ya, jumpa kat tengah jalan, tiba-tiba kita pukul kepala dia. Marah tak agak-agak? Ya, engkau ni
Ya, kurang ajar ke apa kan? Pukul kepala orang sesuka hati. Dahlah tak bayar zakat aku kan, aku yang bayar zakat fitrah katanya. Ya. Ini. Ya. Jadi yang dimulakan itu akhirnya kita letakkan di tempat yang selama ini kita pijak. Ya, di bumi ini kita pijak. Kita letakkan ketika kita sujud. Menandakan kita ya merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ta'ala, ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, simahum fi wujuhihim min atharis sujud, dalam surah Al-Fatih. Al-Fatah, ya. Yakni nurul khusyu' fa innahu yushriku minal batin 'ala adh-dhahir. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam surah Al-Fatah ayat 29, tanda-tanda mereka tampak pada muka mereka dari bekas sujud. Ya, ini nampak di wajah mereka dari bekas sujud. Ini banyak ya ayat Quran seperti ini disalah tafsirkan oleh ya golongan yang sebelah itulah ya. Mereka menyangka bahawa tandanya orang yang banyak sujud dahinya hitam. Ya, dahinya hitam. Kalau kita lihat golongan Wahabi ini, ya, dahinya itu hitam-hitam. Kerana kalau belum hitam, belum nampak waraknya. Menurut mereka itu belum nampak waraknya. Kan? Kena sampai hitam, besar hitamnya. Padahal ayat ini tafsirannya bukan demikian. Ya. Yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini adalah cahaya khusyuk. Itulah tanda bagi orang yang sujud, kerana cahaya tersebut bersinar dari dalam hingga nampak di luar. Ini tanda bagi orang yang banyak bersujud adalah cahaya kekhusyukan itu. Ya, sebab apa? Cahaya itu dari dalam keluar, memancar keluar. Orang akan tahu, wah ini orang ini ahli sujud. Kalau menurut Habib Novel, ya, tanda-tanda orang yang bersujud itu ada dua. Ya, tanda-tanda orang yang banyak sujud itu ada dua. Yang pertama di dunia, yang kedua di akhirat. Tanda orang yang banyak sujud pertama, ya, ketika pagi, ya, lepas sujud itu wajahnya ini ada debu padang pasir. Kan kalau zaman dahulu, zaman Nabi SAW, masjidnya lantainya tidak seperti ini. Ya, tidak ada kapet, tidak ada tile. Ya, lantainya itu padang pasir. Jadi bekas orang yang banyak sujud itu ketika habis solat itu di sini tu banyak apa? Pasir. Itu bekas ya tanda orang yang banyak sujud. Kemudian wajahnya pucat. Ya, tetapi pucatnya pucat yang bersinar. Bukan pucat lesu, bukan pucat sakit. Ya, itu tanda orang yang banyak sujud. Sebab malamnya tidak tidur. Ya, malamnya qiyamul lail, ya, buat solat malam, banyak sujudnya, jadi wajahnya tu pucat. Ya, biasa orang yang kurang tidur wajahnya kelihatan pucat, tapi segar. Ya, bukan pucat lesu, bukan pucat sakit, bukan. Ya, tapi pucat dalam keadaan yang sehat, segar. Ya, beza ya. Kalau orang yang rajin solat malam, ya, siangnya itu segar bugar, ya, jarang ngantuk sebenarnya. Ya, ngantuk tapi sebenarnya makin sehat. Ya, makin sehat. Ini itu tanda orang yang sujud, ya, banyak sujud ketika di dunia. Itu yang ditafsirkan oleh Habib Novel. Yang di akhirat bagaimana? Ya, besok wajah orang yang banyak bersujud adalah bercahaya. Jadi mudah ya nak tahu orang yang banyak sujudnya di dunia adalah ketika di akhirat nanti wajahnya itu penuh dengan cahaya. Itu salah satu tanda bagi orang yang ya banyak sujudnya. Bukan tanda hitam. Ya, sebab apa? Ya, pernah Sayyidina Umar radhiyallahu an ya bertemu dengan sahabat. Dia tanya, itu dahi kamu kenapa hitam? Oh, hitam sebab aku banyak sujud. Malah dimarah sama sahabat Umar radhiyallahu an.
Ya, itu bukan tanda orang yang soleh, bukan tanda orang yang banyak sembahyangnya, bukan. Ya. Dalam riwayat dalam buku sejarah juga tidak mengatakan ciri-ciri wajah Nabi SAW itu ada tanda hitam di dahinya, tak ada. Ya, wajah Nabi itu bersih, ya, bersih, bersinar putih, ya, maksudnya tidak gelap, apalagi tanda-tanda tumpuk-tumpuk hitam seperti itu. Padahal beliau ini orang yang banyak sujudnya, ya. Ini jadi kalau ada dahi hitam tu jangan kita terus anggap oh ini orang soleh, ini orang yang banyak sujud ini, jangan. Itu bukan menandakan mereka itu orang soleh, ya, bukan. Ya, nak jadikan hitam tu mudah, ya. Sujud ditekan kuat-kuat, ya, dahinya kat lantai itu pun 2-3 hari jadi hitam lah, kan. Jadi jangan kita merasa wah dah hitam ni orang nanti tengok aku ni ahli sujud, jangan, ya. Malah, ya, kalau hitam ni bermakna dia merusak wajahnya, ya, merusak wajahnya, ya. Padahal Allah jadikan wajah kita ini bersih, kenapa kita nak jadikan dia hitam, ya? Makanya kita diajarkan ketika sujud, ya, fungsi tangan dan kaki ini untuk menahan, ya, menahan kepala menekan, tetapi tangan dan kaki ini menekan ke atas, kepala menekan ke bawah. Jadi di situ nanti, ya, dahi kita ini tidak terlalu menekan di lantai. Ini tujuan dia, ya. Cuba buat kepala kita sujud di lantai, kemudian tangan kita ni kita tolak ke atas, tapi kepala jangan diangkat, maksudnya tetap ke bawah. Kaki pun, ya, istilahnya gravitinya ke bawah, kepalanya gravitinya menolak ke atas, ya. Tangan, kaki menolak ke atas, tapi kepala menolak ke bawah. Itu cara dia. Itu yang menyebabkan kita nanti boleh sihat. Itu, ya, itu kebaikan kita sujud seperti itu, ya, fungsinya. Jadi tangan ni menolak ke atas, kepala menolak ke bawah. Jadi bahagian badan kita ini akan merasa enak, ya, akan merasa enak. Bukan kita terus menekan kepala kita, tangan kita lemahkan, bukan, ya. Jadi nanti dahinya cepat hitam. Kalau saya ni hitam ni sebab kulit saya ini sensitif, ya, bukan sebab banyak sujud, ya, tapi sensitif. Sensitif cepat rusak. Jadi tertekan je nanti kulitnya jadi hitam, ya, luka cepat hitam. Macam itulah, ya, kulit saya begitu. Bukan saya merasa saya banyak sujud, tidak, ya. Jadi itu, ya, keutamaan yang saya jelaskan tadi sedikit sebanyak, ya, kerana ini kitab ringkasan. Kalau yang nak fullnya itu ada di kitab Ihya Ulumuddin, ya. Cuma yang saya bacakan ini adalah kitab ringkasan daripada kitab Ihya Ulumuddin, jadi tidak semuanya dijelaskan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada pagi hari ini sedikit sebanyak kita dapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah pada pertemuan akan datang kita akan bahas tentang wujubul khusyuk, ya, kewajiban khusyuk di dalam solat. Ya, maksudnya kewajiban ini, ya, bukan menyebabkan solat itu sah atau tidak, ya. Jadi untuk menjaga hati kita dari sudut tasawufnya, ya, wujud khusyuk itu termasuk satu perkara yang diwajibkan, ya. Bukan berarti kalau tak dapat khusyuk solatnya tidak sah. Cuma untuk merasakan nikmat, ya, kita beribadah kepada Allah, ya, kita kena jaga sudut tasawufnya. Ini yang dimaksudkan kewajiban khusyuk. InsyaAllah ada umur panjang kita jumpa lagi. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.